El micrófono crujió como un hueso roto en la plaza abarrotada de la Alameda, y mi prometido, Alejandro, miró a la cámara con esa sonrisa que había ensayado 1000 veces en nuestra cama. Amo a Javier, dijo, y el mundo se partió en dos, la mitad gritaba escándalo, la otra aplaudía libertad, pero yo, Diego, solo sentía el vacío de una traición que olía a jazmín marchito y promesas falsas. En ese instante, supe que el amor en Granada no era un cuento de hadas en la Alhambra, sino una puñalada en el vientre bajo el sol implacable. Me quedé allí, paralizado entre la multitud, mientras flashes de cámaras me cegaban como relámpagos en Sierra Nevada. Alejandro, el diputado estrella del PSOE, el que prometía igualdad para todos en sus mítines, acababa de confesar su aventura con Javier, su asesor de prensa, en una rueda de prensa que iba a ser sobre derechos LGTB. ¿Por qué ahora? Le había suplicado esa mañana en nuestra casa de Albaicín, pero él solo me besó la frente como a un niño y dijo, es lo correcto, Diego. La verdad nos liberará. ¿Liberará a quién, cabrón? A mí me dejó sangrando en silencio, con el anillo aún quemándome el dedo. Y entonces, el shock se convirtió en rabia pura, grité su nombre, no con odio, sino con una pregunta que nadie oyó por el bullicio, ¿y yo qué, Alejandro? ¿Fui solo el telón de fondo para tu ascenso? La plaza estalló en caos, periodistas me rodearon como buitres, pero yo ya no era el hombre que había construido una vida a su sombra. En ese momento, elegí marcharme, no con lágrimas, sino con la certeza de que Granada, mi Granada, me debía algo más que ruinas románticas. El sol de mediodía caía como un yugo sobre los tejados de tejas rojas en el Albaicín, donde nuestra casa se erguía como un secreto mal guardado entre patios empedrados y geranios rebeldes. Yo, Diego, había llegado a Granada 10 años atrás, huyendo de un Madrid que me ahogaba con sus ruidos y rechazos velados. Era un pintor de brocha gorda, de esos que restauran fachadas en la Sacromonte mientras sueñan con lienzos que nadie compra. Mi vida era un lienzo en blanco, salpicado de colores que nadie veía, hasta que Alejandro irrumpió en ella como un torbellino de promesas electorales. Lo conocí en una fiesta de flamenco en el Sacromonte, una de esas noches donde el duende se cuela por las grietas de las cuevas y te obliga a bailar aunque el corazón pese como plomo. Él era el invitado de honor, el joven diputado que acababa de ganar su escaño con un discurso sobre inclusión que hacía llorar a los abuelos en las tabernas. Vestía un traje azul impecable, pero sus ojos, negros como el aceite de oliva de las Alpujarras, me atraparon desde el primer cante. Eres como un mural renacentista en esta cueva gitana, me dijo, y yo, que nunca había sido bueno con las palabras, solo le ofrecí un trago de manzanilla de mi botijo. Desde esa noche, fuimos inseparables. Alejandro me llevaba a cenas con edecanes y periodistas, donde yo era el compañero discreto, el que sonreía en silencio mientras él brillaba. Tú eres mi ancla, Diego, me susurraba en la cama, con el eco de la Alhambra filtrándose por las celosías. Yo creía en eso, lo creía con la fe de un converso. Renuncié a mis pinceles por turnos en la restauración del Generalife, solo para estar cerca de él cuando volvía exhausto de sesiones en el Congreso. Mi familia en Sevilla me llamaba el afortunado, pero en el fondo, sabía que era yo quien cargaba el peso, las miradas de sus colegas, que fingían tolerancia pero cuchicheaban sobre el maricón que lo frena. Nuestra relación era un baile precario, como un zapateado sobre azulejos resbaladizos. Alejandro juraba amor eterno, pero sus campañas lo devoraban. Pasaba noches en Madrid, regresando con excusas de reuniones clave. Yo lo esperaba en el mirador de San Nicolás, fumando un ducados mientras contemplaba la Alhambra iluminada, preguntándome si nuestro amor era solo un reflejo en el agua del Darro. Somos el cambio que España necesita, me decía él, y yo asentía, ignorando el pinchazo en el pecho cuando Javier, su asesor, le ponía la mano en el hombro un segundo de más. La presión crecía como la niebla en las cuevas de la Contraviesa. Su partido lo empujaba hacia la fama, portadas en El País, entrevistas en TVE donde hablaba del matrimonio igualitario, con esa voz que hacía vibrar las cuerdas de mi alma. Pero en privado, me pedía discreción. No es homofobia, amor, es política. Granada es conservadora, no entienden lo nuestro. Yo tragaba saliva, recordando las palizas que había recibido en mi juventud por un beso robado en Triana. Así que callaba, cocinaba gazpacho para sus invitados y fingía que no veía los mensajes que parpadeaban en su móvil a medianoche. Una noche de verano, bajo un cielo estrellado como el manto de la Virgen del Rosario, me arrodillé en nuestro patio y le pedí que nos casáramos. El aire olía a azahar y a humo de barbacoa lejana.
Alejandro me miró con ojos húmedos, sacó un anillo de oro simple, grabado con por siempre, en granada. Sí, Diego. Seremos la pareja que inspire a miles. Nos besamos hasta que el mundo se disolvió en el rumor de la fuente. Pero incluso entonces, sentí una grieta, su abrazo era firme, pero su mirada se perdía en el horizonte, hacia el Palacio de Congresos donde Javier lo esperaba con estrategias de victoria. Los meses siguientes fueron un torbellino de preparativos. Elegimos el catering en una bodega de La Vega, con vistas a las montañas nevadas. Invitamos a sus padres, que venían de Málaga fingiendo entusiasmo por el yerno artista. Mi madre, desde Sevilla, me envió un mantón bordado, para que no olvides tus raíces, hijo. Yo pintaba bocetos de nuestra boda en secreto, imaginándonos bailando sevillanas adaptadas para dos hombres bajo los arcos nazaríes. Alejandro brillaba más que nunca, su popularidad subía como la marea en la costa tropical. Pero Javier estaba siempre allí, el amigo leal, organizando todo con una eficiencia que me hacía sentir obsoleto. Empecé a notar las fisuras en detalles pequeños, como grietas en una pared encalada. Un roce accidental en el coche, una risa compartida que duraba demasiado. Es solo trabajo, me decía Alejandro cuando lo confrontaba, y yo lo creía porque quería creerlo. Mi vida giraba en torno a él, dejaba mis sueños de exponer en la galería de la Plaza Nueva para acompañarlo a mítines, donde era el tapollo silencioso. La ciudad me absorbía, Granada, con sus callejones laberínticos y sus secretos enterrados bajo el yeso, se convertía en mi cárcel dorada. Amaba esa ciudad, pero cada día me ahogaba un poco más en su belleza asfixiante. Una tarde de otoño, mientras restauraba un fresco en la Cartuja, mi teléfono vibró con un mensaje de un número desconocido, una foto borrosa de Alejandro y Javier en un bar de La Realejo, besándose como si el mundo no existiera. Mi corazón se detuvo, el pincel cayó, salpicando ocre sobre el mármol. «¿Es verdad?», le pregunté esa noche, mostrando la pantalla. Él palideció, pero luego se recompuso. «Fue un error, Diego. Una borrachera. Te amo a ti». Lo perdoné, porque el perdón era mi armadura, forjada en años de rechazos. Pero la semilla de la duda germinó, enredándose en mis venas como hiedra en las murallas. La rutina se convirtió en una niebla espesa, como la que sube del Genil en las mañanas de invierno. Yo me levantaba al alba para preparar el café, solo que Alejandro bebía mientras revisaba correos, siempre con Javier en copia. «Hoy es clave, amor, hay una votación sobre la ley trans», me decía, besándome distraídamente antes de salir. Yo pasaba el día en andamios, raspando capas de historia ajena mientras la mía se desmoronaba capa a capa. Por las noches, cenábamos en silencio, interrumpidos solo por el tintineo de los cubiertos y el lejano lamento de una guitarra en el zacatín. Empecé a sentirme invisible, como un fantasma en las procesiones de Semana Santa. Sus amigos políticos me saludaban con palmadas en la espalda: «Diego, el pilar de Alejandro. Sin ti, no sería el mismo». Pero sus ojos decían otra cosa: lástima, o peor, indiferencia. En las fiestas de campaña, yo era el accesorio, el que servía copas de fino mientras ellos discutían estrategias. Una vez, un senador borracho me susurró al oído: «Cuidado, chaval, los hombres como Alejandro suben alto, pero dejan plumas en el camino». Reí, pero la frase se clavó como una espina de cardo. La presión familiar añadía sal a la herida. Mi madre llamaba desde Sevilla cada domingo: «¿Cuándo es la boda, hijo? Tu padre quiere reservar el traje». Yo mentía, diciendo pronto, mientras Alejandro desviaba el tema con promesas vagas. Sus padres, conservadores de pura cepa, fingían aceptación: «Mientras seas discreto, Diego». ¿Discreto? Esa palabra era un veneno lento, me obligaba a caminar de puntillas por mi propia vida, evitando besos en público, susurros en las tabernas. Granada, la ciudad de los susurros y las leyendas, guardaba nuestros secretos, pero yo me ahogaba en ellos. Javier se volvió omnipresente, como el olor a incienso en las iglesias. Organizando la boda, el viaje a las Alpujarras, incluso mis regalos sorpresa para Alejandro. «Es lo que hacen los mejores amigos», decía con esa sonrisa depredadora, ojos verdes como los olivos de La Vega. Una noche, en nuestra casa, lo pillé revisando el armario de Alejandro, sacando camisas con una familiaridad que me revolvió las tripas. «¿Buscas algo?», pregunté, voz temblorosa. Él se giró, imperturbable: «Solo ayudo».
Alejandro está estresado, tú lo sabes mejor que nadie. Salí al patio, fumando hasta que los pulmones ardieron, preguntándome si el amor era esto, vigilar sombras en lugar de abrazar la luz. Los pequeños insultos se acumulaban como polvo en los zócalos. Alejandro llegaba tarde, oliendo a colonia barata que no era la mía. Reunión con donantes, explicaba, y yo asentía, sirviéndole la cena recalentada. En la cama, su pasión era mecánica, como un guión ensayado. Te quiero, murmuraba, pero sus manos ya no exploraban, solo calmaban culpas. Yo me masturbaba en el baño, imaginando cuerpos anónimos, culpándome por desear lo que él ya no daba. La ciudad parecía burlarse, en el paseo de los tristes, parejas se besaban sin pudor, mientras yo caminaba solo, con el anillo como un grillete. Intenté hablarlo una vez, en el jardín de los perfumes, donde el aroma de rosas nos había envuelto en nuestro primer aniversario. Siento que me pierdo, Alejandro. Necesito más de ti. Él me abrazó, fuerte, como en los viejos tiempos, lo sé, amor. Después de las elecciones, todo cambiará. Seremos libres. Pero las elecciones venían y se iban, y el cambio era solo para él, más mítines, más flashes, más Javier a su lado en las fotos oficiales. Yo me convertía en un eco, un susurro en el viento de la sierra. La humillación llegó en capas, sutil como el vino de la tierra. En una cena de gala en el Hotel Alhambra Palace, un periodista me preguntó, ¿cómo es ser la sombra de un león? Reí, pero por dentro sangraba. Alejandro no lo oyó, estaba riendo con Javier al otro lado de la sala. Esa noche, en el coche de vuelta, exploté, ¿soy tu sombra o tu vergüenza? Él suspiró, cansado, no dramatices, Diego. Es política. ¿Política? Esa palabra era su escudo, mi cadena. Volví a callar, porque el silencio era mi única arma, afilada en años de supervivencia. Pero el dolo se acumulaba, un río subterráneo bajo las calles de Granada. Soñaba con mi juventud en Sevilla, bailando en tugurios donde el amor era crudo, sin etiquetas. Ahora, era un hombre de 35, con arrugas prematuras y un corazón que latía a medias. Mis amigos de la Facultad de Bellas Artes, dispersos por España, me escribían, ven a visitarnos, Diego. Granada te está comiendo vivo. Pero irme significaba abandonarlo todo, y yo aún lo amaba, con esa devoción ciega que nos hace traidores a nosotros mismos. Una mañana de lluvia, mientras pintaba un mural en el barrio del Zaidín, vi un grafiti fresco, amor igual a jaula. Me detuve, brocha en mano, y por primera vez, no lo borré. En cambio, lo integré en mi diseño, escondido entre arabescos. Era mi grito mudo, mi rebelión en pigmentos. Al volver a casa, encontré a Alejandro empacando para otro viaje, Madrid, 3 días. Javier viene conmigo, es crucial. Asentí, pero el nudo en la garganta era de acero. Esa noche, solo en la cama, lloré por primera vez en años, el sonido ahogado por el tamborileo de la lluvia en las tejas. El sufrimiento era un compañero fiel, como el perro callejero que me seguía por el Realejo. Me despertaba con náuseas, me acompañaba en el metro hacia los trabajos, me acostaba con insomnio. Intenté terapia en un centro LGTB de La Chana, pero el terapeuta, un gitano sabio con ojos de carbón, solo dijo, el amor no duele así, Diego. Duele cuando mientes. Salí de allí con más preguntas que respuestas, caminando bajo la lluvia hacia la catedral, donde recé a un Dios que no escuchaba a los como yo. Alejandro notaba mi distancia, pero la atribuía al estrés. Relájate, amor, pronto seremos marido y marido. Pero sus besos sabían a despedida, y sus abrazos a consuelo. Yo me perdía en rutinas, mercado en el Alcaicería por azafrán, café en la tetería El Hachá con desconocidos que no juzgaban. Allí, entre tés morunos y ocas, fantaseaba con una vida sin él, pero el anillo me recordaba el juramento. La gota que colmó el vaso fue sutil, un collar que encontré en su cajón, regalo de un admirador anónimo. Olía a Javier. Lo confronté, voz quebrada, es él. Alejandro negó, pero sus ojos lo delataron. No es nada serio, murmuró. Nada serio. Esas palabras me destrozaron más que cualquier confesión. Me encerré en el baño, mirando mi reflejo en el espejo empañado, ojos hundidos, barba descuidada. ¿Quién era ese hombre? ¿El amante o el idiota?
Desde entonces, el hogar se volvió campo minado. Cada cena era una trampa, cada caricia un interrogatorio. Yo cocinaba con rabia, sazonando con sal de lágrimas invisibles. Él comía en silencio, culpándose en secreto. Pero no paraba, la ambición era su dios, y Javier su profeta. Yo, su mártir involuntario. El invierno en Granada es traicionero, como un amante que te envuelve en lana pero te clava el frío en los huesos. Las nieves de la sierra bajaban hasta el Darro, tiñendo de blanco los patios que antes ardían en rosas. Yo pasaba las noches acurrucado bajo edredones, no por el frío, sino por el vacío que Alejandro dejaba al irse. Sus viajes se alargaban, una semana en Barcelona para un congreso, 2 en Bruselas para lobby europeo. Siempre con Javier, el equipo indispensable. Yo lo imaginaba en hoteles impersonales, riendo con él sobre estrategias, cuerpos entrelazados en sábanas ajenas. La soledad me devoraba, lenta como el goteo de una fuente mora. Empecé a caminar sin rumbo por la ciudad, buscando consuelo en sus piedras. El Albaicín de noche era un laberinto de sombras y luces tenues, donde prostitutas trans me sonreían con compasión y vendedores de castañas me ofrecían calor efímero. Una vez, en el mirador de la placeta de los Carvajales, me senté en un banco húmedo y lloré hasta que un viejo tocador de bandurria se acercó. El amor es como el flamenco, chiquillo, duele, pero te hace vivo. Sus palabras fueron un bálsamo, pero efímero. En el trabajo, mis compañeros notaban mi declive. Paco, el capataz de la restauración en la abadía del Sacromonte, me daba palmadas. Pareces un fantasma, Diego. ¿Problemas con el político? Asentía, y él contaba anécdotas de cuevas donde el amor libre era norma. Aquí no hay etiquetas, solo pasión. Envidiaba esa libertad gitana, cruda y sin filtros. Intenté pintar de nuevo, en un taller improvisado en el sótano, lienzos de rojos furiosos, azules de melancolía, formas abstractas que gritaban lo que mi voz callaba. Pero nadie los veía, eran mis confesiones mudas. La traición se filtraba en todo. En las noticias locales, fotos de Alejandro con Javier en eventos benéficos, sonrisas idénticas como gemelos siameses. En casa, sus camisas olían a otro jabón, su móvil vibraba con notificaciones que borraba al instante. Yo lo espiaba, no por paranoia, sino por instinto de supervivencia. Una noche, mientras dormía, revisé sus mensajes. Te echo de menos. Ven pronto. Joder. El corazón me martilleó como un yunque. Lo desperté, teléfono en mano. ¿Esto es nada? Él se incorporó, pálido. Diego, por favor. Es complicado. Complicado. Esa excusa era un cuchillo romo, desgarrando sin matar. Discutimos por primera vez en serio, voces rebotando en las paredes encaladas. Me estás matando, grité, lágrimas calientes. Él contraatacó, tú no entiendes la presión. Soy un referente, no puedo fallar. ¿Referente? Para mí, era mi verdugo. Me marché esa noche, caminando bajo la lluvia hasta el hotel de la Plaza Nueva, donde pagué una habitación con el dinero de mis horas extras. Al amanecer, volví, y él me esperaba con café y disculpas. No lo haré más. Eres mi todo. Lo creí de nuevo, porque el amor es adictivo, peor que la heroína de los tugurios de la Chana. Pero el ciclo se repetía, vicioso como el agua del río que baja turbia. Humillaciones diarias, ignorar mis llamadas durante horas, priorizar una cena de trabajo sobre nuestra noche de cine. Yo me vestía para impresionarlo, solo para que él llegara tarde, oliendo a vino y a mentiras. En la cama, su cuerpo respondía, pero su mente estaba en otra parte. Me sentía usado, como un mueble antiguo en una casa moderna, bonito, pero prescindible. La sociedad no ayudaba. Granada, con su mezcla de progresismo y tradición, era un polvorín. En las manifestaciones LGTB del orgullo, Alejandro desfilaba en carroza, gritando consignas, mientras yo marchaba atrás, anónimo. Sus fans me paraban en la calle. ¿Eres el novio de Alejandro? ¡Qué suerte! Suerte. Ironía cruel. En las tabernas de la Beiber Rambla, oía chismes. El diputado tiene un lío con el rubio. Reía con ellos, fingiendo indiferencia, pero por dentro me desangraba. Mi autoestima se erosionaba como las murallas de la Alcazaba. Miraba mi cuerpo en el espejo atlético de años de caminatas por la sierra,
pero marcado por inseguridades, y me preguntaba, ¿qué ve en Javier que no ve en mí? Él era joven, ambicioso, sin raíces que lo anclaran. Yo era el andaluz de barrio, con acento cantarín y sueños rotos. Intenté gym en el polígono industrial, pero el sudor no lavaba la vergüenza. Un día, en el mercado de San Agustín, encontré una carta arrugada en su chaqueta. Alejandro, no puedo seguir fingiendo. Te amo de verdad. Javier. La leí 3 veces, el mundo girando. La guardé, no para confrontar, sino para armarme. Esa noche, cenamos como extraños. Prueba el salmorejo, dije, voz neutra. Él comió, ajeno. Yo masticaba rabia, planeando en silencio. El dolo se volvía físico, migrañas que me doblaban en el andamio, insomnio que me hacía vagar por el paseo del salón al alba. Amigos intentaban intervenir, mi prima Lola, desde Córdoba, vino de visita y me dijo de frente, déjalo, Diego. Mereces un amor que no te pida perdón cada día. Lloré en su hombro, pero al día siguiente, Alejandro me llevó a un capricho en los baños árabes, masajes y vapores que borraron temporalmente el dolor. Somos invencibles, murmuró. Invencibles. Mentira piadosa. Pero la represión interna era peor. Soñaba con Javier, no con odio, sino con curiosidad malsana, ¿cómo era besarlo? Me odiaba por eso, por la duda que me hacía cuestionar mi propio deseo. En terapia, el gitano me dijo, el silencio te está comiendo, Diego. Habla o revuélcate. No hablaba, me revolvía solo, en la oscuridad. La boda se acercaba, un espejismo. Invitaciones enviadas, trajes probados en la sastrería de la calle Reyes Católicos. Alejandro brillaba en pruebas, yo me veía demacrado. Estás guapísimo, mentía él. Yo sonreía, pero el anillo pesaba como plomo. Una noche de luna llena, en el Sacromonte, subí a una cueva para un espectáculo privado. Bailé flamenco con desconocidos, sudor y pasión cruda. Por un momento, fui libre. Bajé ebrio de duende, jurando cambio. Pero al amanecer, Alejandro me esperaba con desayuno, te extrañé. Caí de nuevo, porque el amor es una droga que promete éxtasis pero entrega abstinencia. El sufrimiento se acumulaba, un volcán dormido bajo la ciudad. Sabía que erupcionaría, pero aún no. Aún soportaba, por él, por nosotros, por la ilusión de un futuro en Granada. La primavera estalló en Granada como una rebelión de flores, naranjos en la carrera del Darro explotando en blanco y oro, el aire cargado de promesas que yo ya no creía. La boda estaba a un mes, y Alejandro se movía como un general en vísperas de batalla, reuniones, ensayos de votos, flashes eternos. Javier era su sombra leal, organizando el banquete en el parador de San Francisco con una precisión quirúrgica. Yo aprobaba todo en silencio, firmando cheques con manos temblorosas, sintiéndome como un figurante en mi propia vida. El turning point llegó un martes de abril, gris como el humo de las chimeneas en el Zairín. Estaba en el andamio de la restauración en el monasterio de San Jerónimo, aplicando yeso fresco sobre grietas centenarias, cuando mi teléfono sonó. Era un colega de Alejandro, voz entrecortada, Diego, enciende la tele. Ahora. Bajé a trompicones, corazón en la garganta, y sintonicé en el bar de enfrente. La pantalla mostraba la rueda de prensa en la sede del PSOE, Plaza de la Trinidad, Alejandro al podio, micrófono en mano, Javier a su lado con esa sonrisa de victoria. Queridos granadinos, España, empezó, voz firme como en sus mejores días. Hoy vengo a hablar de verdad, de la verdad que nos hace libres. El cámara enfocó su rostro, sudado pero resuelto. He luchado por los derechos LGTB porque los vivo en carne propia. Mi compromiso con Diego ha sido hermoso, pero mi corazón pertenece a Javier. Lo amo, y no puedo seguir mintiendo. La sala estalló, aplausos, gritos, flashes como balas. Javier se acercó, tomándole la mano, y se besaron un beso casto, pero público, definitivo. El mundo se detuvo. El vaso de cerveza que sostenía se estrelló contra el suelo, espuma salpicando mis botas. Gritos en el bar, escándalo, bien por la honestidad. Pero yo solo oía un zumbido, como el viento en las cuevas vacías. Corrí hacia la plaza, atravesando el bullicio de la Alameda, donde la multitud se agolpaba ante pantallas gigantes.
Llegué jadeante, empapado en sudor frío, y lo vi, Alejandro rodeado de periodistas, Javier a su flanco, ambos radiantes de liberación. Nuestros ojos se cruzaron a través de la barrera de cuerpos. El suyo, arrepentido, pero firme. El mío, roto, un abismo. Diego, murmuró, pero un reportero lo interrumpió. Me abrí paso, no con furia, sino con una calma letal. Diego, el prometido, gritaron. Flashes me cegaron, manos me tocaron como si fuera una reliquia. Alcé la voz, no un grito, sino un susurro amplificado por el megáfono que alguien me pasó. ¿Esto es tu verdad, Alejandro? Yo fui la mentira. La plaza enmudeció un segundo, eterno. Él palideció. No, amor, fue real. Pero... No terminé la frase, el dolor era un muro. Me quité el anillo, lo lancé a sus pies y brilló en el pavimento como una estrella caída y di media vuelta. La multitud rugió, algunos vitorearon mi salida, otros me llamaron víctima. Pero yo no era víctima, era un hombre despertando de un coma de 10 años. Caminé sin rumbo, el sol ahora abrasador en mi nuca. Las calles del centro se cerraron como un laberinto, la catedral me escupió su sombra gótica, la plaza Beiber Rambla hervía de curiosos comentando el drama del diputado gay. Mi teléfono explotaba, mensajes de amigos, familia, desconocidos. Fuerza, Diego, ese cabrón te merece. Pero yo lo apagué, buscando refugio en el único lugar que aún me pertenecía, mi taller en el Realejo. Allí, entre lienzos polvorientos y tubos de pintura reseca, me derrumbé. No lloré, el llanto vendría después. Al principio fue un vacío, un hueco donde el corazón había estado. Me senté en el suelo, rodeado de mis cuadros abandonados rojos de ira, azules de añoranza, y toqué el dedo desnudo, fantasmagórico. ¿Cómo había llegado aquí? 10 años de sacrificios, mis sueños por sus campañas, mi voz por su imagen, mi cuerpo por sus ausencias. Todo para esto, un beso público que me borraba del mapa. El shock me paralizó horas. Intenté pintar, pero las manos temblaban, trazos irregulares, como venas expuestas. Recordé flashes, nuestra primera noche en la Alhambra, picnic bajo las estrellas, el día que me propuso matrimonio, voz quebrada por la emoción. ¿Todo fingido? No, eso dolía más. Había sido real, pero insuficiente para él. Javier lo había ganado con ambición compartida, yo lo perdía por amor demasiado quieto. La tarde cayó, y con ella, las lágrimas. Sollozaba como un niño, cuerpo convulso contra la pared fría. ¿Por qué?, repetía, al vacío. El teléfono, encendido por error, vibró, llamada de Alejandro. No contesté, en cambio, vi un mensaje de texto, perdóname. Hablemos. Te amo como amigo. Como amigo. Esas palabras fueron la puñalada final, rompiendo el último hilo. Vomité en un cubo, bilis amarga de traición. Nadie vino a buscarme esa noche. Me acurruqué en un colchón viejo, oliendo a trementina y soledad. Sueños fragmentados, Alejandro y Javier bailando en nuestra boda soñada, yo aplaudiendo desde las sombras. Desperté al alba, ojos hinchados, pero con una claridad nueva, el fondo era esto, el lugar donde renaces o mueres. Granada amanecía indiferente, vendedores ambulantes en el corral del carbón, niños pateando pelotas en el campo del Príncipe. Salí, hambriento, y compré un bocadillo de pringá en una freiduría. Cada bocado era un acto de rebeldía, comía por mí, no por complacerlo. Caminé al Darro, tiré el teléfono al río, un sacrificio pagano, y vi cómo se hundía, liberándome de cadenas digitales. El dolor era oleadas, momentos de furia donde imaginaba venganzas, exponer sus mentiras en redes, gritar en su siguiente mítines seguidos de apatía, un letargo donde nada importaba. Hablé con Paco en el trabajo, tómate el día, chaval. ¿Y el siguiente? Asentí, y por primera vez, no pedí permiso. Al atardecer, subí al Sacromonte. Las cuevas bullían de vida, guitarras, palmas, voces roncas cantando soles. Me uní a un corro, bailando zapateado hasta que los pies sangraron. El duende me poseyó, expulsando veneno. Bajé exhausto, pero vivo. En casa no nuestra, la mía ahora encontré una nota de Alejandro, vuelvo esta noche. Por favor. La arrugué,
La quemé en el fregadero. El humo olía a fin. Esa noche, solo, bebí fino hasta el amanecer. No dormí, planeé. Mañana llamaría a mi madre, recogería mis cosas. Granada era mía, no nuestra. El vacío se llenaba de rabia, precursora de la tormenta. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales en la Feria de Mayo, sino un quiebro silencioso, como el final de un cante hondo que deja el alma en carne viva. 2 días después de la confesión pública, Alejandro irrumpió en el piso del Albaicín al anochecer, con el rostro surcado por ojeras que lo hacían humano por primera vez en meses. La puerta se abrió con un chirrido, como un lamento, y él entró cargado de bolsas vino de la Alpujarra, mi queso favorito de cabra, como si regalos pudieran tapar el abismo. Diego, por Dios, hablemos, suplicó, voz ronca de disculpas ensayadas. Yo estaba en el patio, fumando un ducados contra la pared encalada, el humo enroscándose como mis pensamientos. No me moví, lo miré desde abajo, ojos fríos como el mármol de la Capilla Real. Habla tú, entonces. Ya que tanto te gusta el podio. Se sentó en el borde de la fuente, manos temblorosas vertiendo vino en vasos desparejados. El agua murmuraba, indiferente. Empezó con lo predecible, fue un error. La presión. El partido me pedía autenticidad. Javier y yo. Pasó, pero te amo a ti. ¿Siempre? Amo. Presente, como si el tiempo no hubiera fracturado todo. Me reí, una risa seca como las aceitunas prensadas. ¿Amor? ¿Esto es amor, Alejandro? 10 años fingiendo, besándome mientras pensabas en él. ¿Y la boda? ¿Otro mitin para tu imagen? Se inclinó, lágrimas genuinas ahora, no fingí. Eres mi hogar, mi Granada. Javier es. Excitación, ambición. Pero tú eres raíz. Raíz. La palabra me golpeó como un latigazo. Me puse en pie, cigarrillo aplastado bajo la bota. Raíces que arrancas cuando te conviene. Me pediste discreción, sacrificio, silencio. Renuncié a todo por ti, mis pinturas, mi voz, mi puto orgullo. ¿Y ahora, soy el amigo leal? No, cabrón. Soy el idiota que te dejó subir mientras yo cargaba el peso. Mi voz subió, eco en el patio cerrado, atrayendo miradas curiosas de vecinos tras celosías. Él se levantó, intentando abrazarme, perdóname. Podemos seguir. La gente entenderá, soy un referente. Lo empujé, no con fuerza, sino con firmeza glacial. ¿Referente de qué? ¿De traicionar al tuyo? No quiero tu piedad, ni tú, podemos seguir. Quiero mi vida. Las palabras salían como un río desbordado, años de silencio derramándose. Te amé con todo, Alejandro. Te di mi juventud, mi lealtad. Y tú me devolviste mentiras envueltas en discursos bonitos. Javier te tiene porque no le pides que se esconda. A mí me pediste ser invisible. Se derrumbó contra la pared, sollozos ahogados. No sé cómo arreglarlo. Sin ti, soy nada. Nada. Ironía dulce. Por primera vez, lo vi vulnerable, el diputado invencible, reducido a un hombre roto bajo geranios marchitos. No sentí triunfo, solo cansancio. No arreglas lo irreparable. Márchate. Y llévate tus cosas. Esta casa es mía, la pagué con mi sudor. Dudó, ojos suplicantes, Diego, por favor. Una última noche. ¿Lo corté? No. Ya no soy tu consuelo. Soy Diego, el que pinta murales y baila flamenco sin pedir permiso. Vete. Tomó sus bolsas, lento, como un condenado. En la puerta, se giró, te arrepentirás. Sonreí, amargo, ¿no? Tú sí, cuando veas que el éxito sin alma es polvo. Cerró la puerta, y el clic fue el sonido más liberador de mi vida. Me dejé caer en la fuente, agua fría empapando la camisa, y lloré no de dolor, sino de alivio. El clímax no era el beso público, era esto, rechazar la jaula dorada, decir lo no dicho. La noche cayó, estrellas sobre el Albaicín como testigos mudos. Bebí el vino solo, saboreando la victoria quieta.
Al día siguiente, el mundo bullía. Prensa en la puerta, Diego, venganza o perdón. Ignoré, empacando sus camisas en cajas. Llamé a mi madre, vuelvo a Sevilla, mamá. O no, quizás me quede. Pero libre. Ella lloró, orgullosa. Amigos vinieron, Lola trajo empanadas, Paco una guitarra. Tocamos hasta el alba, cantando bulerías de desgarro y renacer. Alejandro llamó, mensajes, pero borré todo. En las noticias, lo vi con Javier, sonrisas tensas, nueva etapa. Sabía que pagaría, el partido lo cuestionaba, fans lo abandonaban. Su verdad era un boomerang. Yo, en cambio, empecé a vivir. Exposición en la Galería de la Plaza Nueva, mis lienzos de rabia, vendidos a coleccionistas que veían el alma en los trazos. Bailé en el Sacromonte con un bailarín anónimo, besos sin promesas. Granada me abrazaba de nuevo, no como telón, sino como escenario. El rechazo fue mi catarsis, no grité en público, no busqué revancha. Solo corté el hilo, y en esa quietud, encontré fuerza. La curación no fue un bálsamo instantáneo, como el aceite de oliva en una herida fresca, sino un proceso lento, como el agua del Darro tallando cañones en la piedra. Los días post-ruptura fueron un limbo, cajas apiladas en el salón, ecos de su colonia en las cortinas, silencio que pesaba más que sus ausencias. Recibí cartas de extraños, apoyo de la comunidad LGTB, condenas de homófobos, pero las quemé en el patio, cenizas volando hacia la Alhambra como ofrendas. Alejandro pagó su precio, no con dramatismo, sino con la erosión sutil de la ambición. Semanas después, El Ideal publicaba, dimisión inminente del diputado por escándalo personal. Javier lo abandonó en la primera tormenta mediática, huyendo a Madrid con excusas de lealtad al partido. Lo vi en TV, solo en un mitin vacío, voz quebrada hablando de lecciones aprendidas. Sus ojos, hundidos, buscaban algo perdido. Hice zapping, no sentí placer, solo justicia poética. El hombre que escaló pisando sombras ahora tropezaba en la luz. Mi familia llegó en tropel, madre con potaje de garbanzos, padre callado pero abrazador. Hijo, el amor verdadero no te rompe, dijo ella, mientras desempacábamos mis lienzos. Sevilla me llamaba, pero Granada se aferraba, sus callejones curvos, el rumor del Genil, los atardeceres en San Nicolás que ahora contemplaba solo, con un café en mano y el pecho expandido. La terapia continuó, no como muleta, sino como brújula. El gitano me guió, perdona, pero no olvides. Usa el dolor como pigmento. Pinté una serie nueva, Sombras de Granada, murales de parejas fragmentadas en azulejos nazaríes, expuestos en el Centro Federico García Lorca. Críticos alabaron la crudeza emocional, yo solo vi mi verdad. El amor regresó, no como tormenta, sino como brisa de la vega. Conocí a Mateo en una clase de cerámica en la huerta de San Vicente, alfarero de manos callosas, risa contagiosa como el vino de Rute. No prometimos nada, bailamos en ferias, compartimos tapas en el mercado de San Antón. Sus besos eran libres, sin sombras. Eres como un fresco restaurado, bello en tus grietas, me dijo una noche, bajo las estrellas en la abadía. No gané grande, no volví a Madrid como estrella. Me quedé en Granada, abriendo un taller en el Zaidín, clases para jóvenes LGTB, pintando identidades sin miedo. La ciudad me devolvió, vecinos que antes cuchicheaban ahora pedían retratos, Paco me contrató fijo para la Alhambra. Alejandro reapareció una vez, meses después, en el Mirador de los Mártires. Delgado, barba descuidada, ojos de quien ha visto su reflejo roto. Diego, ¿puedo? Lo detuve, vive tu verdad, Alejandro. Yo vivo la mía. Se fue, hombros caídos, y supe que su hoy HN sería eterno, un eco en sus discursos futuros. Ahora, camino por el Paseo de los Tristes al atardecer, el sol tiñendo la Alhambra de oro líquido. ¿El anillo? Lo fundí en un colgante para mi madre. ¿El dolor? Un tatuaje invisible, recordatorio de límites. ¿Valió la pena amarlo? Sí, porque me enseñó a soltar. En Granada, donde los moros soñaron paraísos efímeros, yo encontré el mío, no en promesas, sino en la quietud de ser. Y si el amor vuelve, lo recibiré despierto, no dormido en mentiras. ¿Y tú, lector?
¿Cuánto silencio cargas antes de romper el silencio?